Thangcha Khongsai. Program thum, thum in lo. Lama chair kido khu insung mite ho tileu hen. Ibonchauva chu insung mite ahin hijongle neokhat, Jesu kanei, kei din alungset in, sana dangka neite kou sang. Jesu kanei, kei din alungmonna. Ako la asara kapan thei he tuni. Asan ji sim theilou, athuh ji sei theilou. Ngailut chungnung ichan aman sim theilou chu. Nang Phat ahilouleh hun kibichin laitah ahin, akichem ve henlang, numei sathai henlang, ahilouleh ipi ipi a naopui, kin le dong eimi tia ding ahi, adih in January lha hi, nikhat cha phat ong umlou ahin, hijongle tuni nikho a nei ngailutnau jal a hiche lai muna phat ong ahilouleh boina na phat man tamtah ho hung dalha a, chule kin le dong, toh le tham hung dalha a hung kalsong, chunga lang kikhom ho jouse kajanna chule ka welcome na salam kahin bol masa uve. Nga jong min chom kahi jeh in japi kin bol mama kahi tin kakigel in. Ei chu katuchat khompi hon nei hetthem diu hintin. Bolthei dang ima jong akinei pon, kipana jal a, thilpeh neocha hijongle, hiche hi kahin bol thei sun ahin. Kapu Thangmang, kapu Mamang in insung mi jong nahin hilanga tou o eiti tabang in, ei jong hi insung mi tabang a kigel ahin. Lolhin nau chunga kipana jal a, kipa thilpeh neocha cha hijongle kahin bol hintin. Lim kila vo. Nabon uvin ding vo. Ready. One, two, three. Kakipah uve, kei ka insung mite. Achaina lama, loi teni, sahkhompi tenin, vahchoina le kipana la ho hin sanan tin. Ajoh in kakigel in ahile, kei jong kakitim jou pon. Jao le ong iti hi mi phabep aum tan. Kagel in kei jong kathi phat le mihon hitabang kin tin hile, ama chu um le ong anti di chu o ti ho kagel doh in. Hichun achaina lam le, vahchoina la ho le kipana la ho in kaloi tenin jong hin lenan tin. Kei hin kapute ho, chule kapi ahin, geldohna in Zion khopi kasah nom in. Chu aphat toh kituh poi in tipi lou diuvin kahin temin. Chula chun sai. Lelha, ahsi ho khel lama. Amen. Jerusalem pha. Khopi nom a chun, i ngaichat ho pha um e. Amen. Ni lelha ahsi ho khel lama. Jerusalem pha khopi hung chu. Zion chate tulai alenna. Kal kanga lel Zion khopi. O chu gam lo ding dan ka ngaito le. Thin um ta lo Zion khopi lo lhatsate na. Aman tahlel tah mi chu tola kona aphohdoh a, atin. Tahlel tah mi chu tola kona aphohdoh a, vutvam lah a kona aneilou te achoisang ji ahi, atin. Tengle hitia hi amaho chu leng le lal chate toh atohkhomsah a. Chubana chu ipi asei kit nam tah le, migun ja um tahtah toumun alosah ji ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin hiche Bible chang kasimdoh chun, oh, nobody became somebody. Pathen jalin mi ima ana hilou pen, Pathen jal a ima hung soh. Pathen in thupi tah a leng le lalte toh toukhom dinga, toumun thupi tahtah lah a ahin tousah hi hatchungnung Pathen ahi jeh in, chulai a hung toudoh ho jal in Pathen kathangvah kit e. Tunin Thongzalet Joyson jong hi Pathen houin khohsah mama, ajinei masanga pat ahi jeh in, tunia aga aloh ahi tia Pathen min pana pachatna kape ahi. Abana Laldinglim. Kipa ume tou ta o. Ama post atoh mun hi CISF ahin, Central Industrial Security Force ahin. Ama jong chapang cha hi Pathen in adohsangna hi thupi mama jeng ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Houbung sunga pasal khangdong tamtah, iseina chu nom behseh lou. Amaho leng hi set nom laitah kitaute. Tengle houin jong khohsah louva, Sunday school jong khohsah behseh louva, ju le sa don amaho leng tamtah jong umda lou ding ahi. Khosung veng sunga chochi chovai bol a, khosung veng sung sunoh pha tamtah jong um e kahet e kin jong. Ahin ama hi, aneo pen a sei a, nom mong vang in sei hih un lang, talap jong nelou, sajan jong mum lou, beri jong chep lou, thengtho tah a, khangdong hinkho man hung kipan a, sakhu sunga jong manchah pha mama khat ahi jeh in, tuni hin Pathen lungchang asuhkhah jong hinte, Pathen in ahin domsang in ahi. Bana, nungah Nemboi hung ding le, kipa ume tou ta o. GDS, Department of Post in ama jong. GDS hi, Gramin Dak Sevak na. Gramin Dak Sevak ahin. Ama jong post lang toh kisai mama ahin. Ama jong hi lasah them tah khat ahin. Gunchu tah a, houbung sung hihen lang, mission sung hihen lang, any conference lah a, any program lah a, lasa minthang khat, Pathen in ana jah mama khat ana hin. Tuni hin ama ucha hi Pathen ging ucha ana hiuvin, tengle ju don jong kimu khalou, kuva cha ne jong kimu khalou, talap alo ging mu jong kija khalou. Tia hi thil tah in kho na bang khat ana hiuvin. En anungah bol hanu a konin thupi kasa mama jengin, Pathen ajah uva, sakhu ngaisah kiti hi, Haosan jong angailut ahi. Mipin jong akhohsah ahi. Sakho ngaisah ahi jeh in Pathen in akhohsah uvin, tunin Pathen in. Jouva Bible isim bang un, leng le lalte toh ahin toukhomsah a. Toumun ja um tahtah dol a, hiche lai mun a ahin tousah ahi. Amaho jong ahung hapan jal u jong hintin, amaho jal a Pathen loupina kapeh ahi. Tuni hin, amaho hin, a insunga jong, ajemhoi un achoisang un. Abana houbung jong ajemhoi un achoisang mama jeng un. Chule mission sung jong achoisang un ajemhoi un. Chule mission sung jong hiti chun hoitah in ahin domsang un. Ahideh in chulai Khotol Thingkangphai ho, sorry, Thingkangphai khosung jong ajemhoi uvin adomsang un. Amaho jal in Pathen thangvahna kapeh ahi. Paite pao a thuchih khat in, angana a kahin seinom chu, thuchih kahin seinom in, mi amau kipanpih te Pathen in panpih ahi, ti. Tunia lolhing te hi amaho ana kipanpi te ahiuve. Kati dan chu, khangdong hinkho, khangdong hinkho anopsatna thil tamtah jamsahna. Lekha ana sim a, ana bon ngun ngun a, tapan ana la te, ana hi jeh u, ana hapan te ahi jeh un, tuni hin, langkhat a sei in, ana hapan lou leu Pathen in, Pathen jong alang uva pang deh ponte. Pathen, Pathen kitin kitao tao jongle, ei ipan lou le ima hi deh lou ahi. Tunin ana hapan jeh uva, Pathen in ahin dopsang u ahi jeh in, tunia lolhing ho hi, pachatna kapeh ahi. Aphatthei chan ho kem them a, atu achate khangchan a pison, mi ijat ham jong aume. Tunin, tunia lolhing te sang sang a, toumun sang tahtah a tou jong ihung jao diu katahsan in. Aputen maicham asempeh neo chun themkhat kana seitan. Chua jong chun minister a kana pan jeh in kana seitan. Pathen a kon phattheina, phatthei ichan ho, achan ho hi, aphatthei chan hi kem them a. Hiche phattheina atu achate khangchan a pison, mipil miching, Pathen mi tamtah inei tauvin inam sung uva. Khat, example a khat kahin seinom in. Ipu lui u Abraham chu. Atu achate akhang, akhang, akhang son son a phattheina pison khat ahin. Tulai in lekha sim hon hen tin America hausatna iti popo le 100 lah a 84, 84% khu America hausatna kiti popo a le 100 lah a 84% hi Jews te ahiuvin ahi, America a khu. Tua hi, tulai a. Jews te iti te Abraham chilhah te kiseina ahi. Tuhin miching mithem hon. I ati le sapkang te gam a. Asapkang ho hi abol thei aum ma e, aching, athem aum ma e. Hijongle 100 lah a 84 jen. Aching, athem, ahausa, abol thei, avet uva ahile, Jews te ahiuvin. Chuchu, ipi akholdoh uvam tile, anung hu akhol uva ahile, miching mithem hon. Apu lui u Abraham maicham chu akholdoh uvin ahi. Nge, sottah kasei thei lou ding ahi jeh a chu, chomcha cha kahin lah chom ahi. Apu lui u Abraham maicham chu iti akholdoh u ham tile, Genesis khu isim a le, avel vel a kisun thucheng khat aume. Chuchu ipi ham tile, Abraham in hilai a chun Pakai a maicham asem e. Hiche thucheng khu Genesis a avel vel in akisun in ahi. Achu Facebook hin semdoh pa jong Abraham chilhah ahin, Israel te ahin, tengle, ipi ham Iron Dome hin semdoh ho jong Jews te Abraham chilhah ahiuvin, leiset chunga hi, ivetna le miching mithem abol thei Abraham chilhah ngen ahiuvin. Vangbohna Pakai ti la kan sah ding. Nakhut ah thaneina le thahatna aumin, nakhut ah hin mi jouse loupisah theina le thahatsah theina aumin, hijeh chun tun ka Pathen u nangma kathangvah uvin, namin loupi tah chu kahin choi-an cheh un ahi. He Pa, nangman tahlel tah insung hijongle tol a konin naphongdoh in, vutvam lah a konin aneiloute hi nachoisangin, leng le lalchate toh natoukhomsah in, migun ja umtah toumun nalosah ji ahijeh in, hiche insung jong hiti chun nangin nahin bol tan. Tunin namin thangvah in loupina nang kahin pen. Ni jong ei jong mama ni. Ni ni ya tu tu ni jong nom poi. Ni tu, kanu, ka pa, ka. Kei lekha sim hi tha thusim kahi. Lekha hi class 10 ichai a jong aphai tai, phailei jong um nai, phailei a kilah thei ati hi. Kei a hi, jongle, kei thulou lam tah in ka inkote nei pei le le uvin, graduate jong nachang sal in copy in ka pass in. Graduate jong hi keiho veng ho khat mama, ka loinu Teresa kiti khat um in. Ama toh hin kani hun a chu avai gei kahi hun jeh chun kei 12 jai a chu MBBS admission, coaching admission kan chai a kahung kile le. Langa hin admission ka lap la hun in Teresa toh chun, ka veng ho ahi in. Ama toh ka toukhom hun jeh chun ka roll number hun kijong thei le jeh chun, ama lekha ka simsah ji jeh a ken ama toh ka ti ji. Graduate jong chu back nei lou hila ka pass lhung kei in. Ka mark lah lah chu Pol Science hi tam pen ahi in. Pol Science chu honours teitei ding kati le, aman History honours phat na chu Pol Science ka honours kit na le kei lekha simlou pa ka fail kit le chu ama History honours hi chu ama lah lah ka lah. Graduate jong, ama jal a ka jo thei hi in. Natohna dang dang telecom a ka pate hon ngai in tong uvin. Lakhat a, alhom atam thil chu nei le, sum le pai muna theina kinei jeh chun, ipi, hiche kitoh jom jom jing a le lekha aban jong ipi kisim ding ham, sim angai poi ti hin, hinkho kahin mang chalchal in ahile, gal ihin nei uvin, gal masang chet ahin, March lah ahin, telecom a ka paten natoh nau telecom chu ahung hithei tapon. Hiche phat a chun, hichea pat a chun sum neilouvin, sum mu ding neilouvin, tichun mo hin in kahing in. May in gal ahung hi kit tan. May a gal ahung hi phat chun, hiche hi, lekha kisim lou le thei talou hi o kahin ti kit in. Chun, October vel a hin Aizawl a exam bol dingin kache in. CPO exam bol dingin kache in. Chong chu Pathen lungset in kahung pass in. Guwahati a physical bol a kache a, kahung kilhei tet uva, kanunga koima lhei kit pen. Nga chun, CPO physical kahin chai in kahung kile in. 2024, tua, service kahin muna 2024 exam notification ahung suah pat ahin. Kasei ma bang chun, Pathen in thilpeh khat eipeh chu ipi ham tile, sapte thusei le fast learner na. Lekha sim a le hepeipei, asim tha thase ho khu kei kahi in. Hichun, kaloite dang ho bangin jong coaching jong kala dih pon. In a hin kakikhum in, sun le KK lah kalhai in, jan le pung 8 pung 9 hung hi phat le, ka inkote ho ana imu ji tan, chuphat le hon katou jin, Pathen lungset in, sun a lekha sim hi kabol thei pon, jan a hi lekha kahin sim vang lah le hin, khovah chan chan jong kakisim jou jin. Jingkah le khun ka inkote ahung kitho phat le khun kei kaimut kit jia. Pung 10, 11 ahung pot, ahung hi phat le khun kholai lenga kapotdoh kit le. Ka result hung suah ni chong chun pate ho, eina hichel set, veng sunga pate ho jong. Thongjalet KK la lhei lhei hilou mi ti kah lekha sim ho. Koima cha congratulate bol jong ei dia. Kava bouseh chu mu kit. Chun, Pathen lungset in, kavang apha in Pathen in phatthei eibohna chu. mite, mi banga, kaloite ho dang banga, akum akum a lekha sim jong kahi pon. Exam ding kon cha cha le bou kakisim a, exam kahin bol a ahile, Pathen phattheiboh kachanna jal u hintin, kei chihna thepna um pon. Kei thanopna chu ahile, tuni ho tabang hi jan program hung hi ding, concert um ding chu, leng khat na chu, kava jap ding, kathei jap ding, tuni program ho ve lang ijao ahile, usher a pan ding, nang chua hung tou, khulang hung tou, ti kei thanopna chua tou ding hi, kamang in jong kamang kha pon. Katoh jin, chulai a kapite program a pat na chu amalanga itousah u le. Chuvang chun katoh den. Amalanga katou nom a le, kaji nei jong dan thinga ji kanei ding tai kati. Amalanga tou ding hi, kei a ding hi momo lou hi. Kong hi kati kalu tha ai tai. Program hi kichai loi loi hen. Kivah le le kani. Iva boi kisuh pha le le. Ahi, achu, kei a momo hi pon jong le. Tuni in kahin seina bangin, kachihna, kathepna vang ahilou ahin, kabol theina vang ahipon. Kapi kapu, kanu kapa taona vang le Pathen phattheiboh jal le nangho jouse, deisah kachanna jal a hitabang phat mu thei kahi jeh in nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin, kaseikhel jong hung um maithei, kaseival jong hung um maithei. Lhinglel hung um a le, injon le, ka u te hung houlim tho intin, ka pa te hung houlim tho nau intin, hung hou pha hin la intin, keiman phat kahin lou na hichan chu tante, kakipah e. Amen. Mit nei jousen mu hen lang, bil nei jousen ja hen lang, lunggel nei jousen gel leu hen. Tuni nikhoa lolhinna in nei tute, Joyson ahin, Nemboi ahin, Dingkun ahiuvin. Napah uvin. Naneo lai, neocha cha naphah lai uva pat na, nani dalhah uva, nanu in kitah tah le genthei tah a nahin khosah uva, ama right thinking, right decision, right teaching ahin neina jal a, tuni nikhoa hi pachanna, lopna, lolhinna inei u ahi ti pa hi kamuna hile, amasapen in Pathen loupina kapen ahi. Atamjo chun neihet diu kagingchai in, atamjo hin, bang khat hin neihet lou diu ahi jeh in, kei le kei hung ki introduce ta ding le. Kei hi tuni nikhoa pass ilop u, alolhinna nei ho, loppina inei teu, apa Thimkhulun um talou le Kimneo cha ahiuvin, Kimneo loipa Thimkhulun nu chu keima pa dinga a u te lah a atahpen nu ahi ti kaseidoh nom in. Ama chu kagangso thong toh ana kicheng in, hiti chun, ka relationship u chu hichan chu ahi ti chu, neocha khat, ahethem lou ho dinga kahin hilchen hintin. Hichea chun, kiti le, tuni nikhoa pass iloppi ho hi, tuni nikhoa phat muna hi, pute phat muna hi, kei alu ding dol chat jang kahipon, Kimneo nungsang te hon alu le, aphajah chu ahi ding ahi tan. Hinla, kapinna khanggui phat jeh ham kahepon, chule katuteu vin ngailutna ichan jeh u ham kahepon. Nga dih lou a chu katuti pen u le. Keiho an phah phah uva chu gui talan sa la. Kaphah sam u jeh ham na chu tal de. Kichai doh hita chu. Hiche khat chu aum in. Hiche nungin, Thingkhothangjan, Thingnoimi ahung lut kit in. Ahinla, isei nom banga chu, masang Thingnoimi ho sang in, Thingkhothang in jong discipline neitah in Thingnoimi athi tah in, discipline neitah in, hinkho amangin, Mi ngailutna changin, thu phalou, la phalou, seilou helin, hinkho mange ti jong chu neocha khat. Hiche lesson a kona jong chu aman jong amu kha hi dingin katahsan in ahi ti chu kaseidoh nom in tin. Hiti chun kakivop in ahile, Lulun hi Bible sim ding kahi tin, Bible sim in ache kit tai. Bible asim khatvei hung kile le hin, city hung ti ding ham khat hin. Ahile hilanga masang lai pia sepai lheina chu ahung lolhing e ti jong ahung kija kit tan ahile. Chua chun, hiche chun aman jong service joh chu phat jo ding ham tin, service joh ani lheng in, hiti chun ani um tan ahi. Kaseidoh nom chu, hiche athi ding kona hin kei jong chuti hung kahi. Chuti kahung ahin, ajinga che ding kahi tan. Kei jong ji kinei ahi ta jeh chu. Iji toh chun nom tan, kivailha ding ham ta, kium chu. Ahung lhailut, pau, tuna i kavah doh lou le boi e ti, kache doh. Kahung jang khovah ding chun, pung 2 langa kahung kile ham bep chu. Ahile chua chu, kachen kei jong chuti kakile tan ajingin, kache le Jammu kaphah hin, Thinkholun ahi ti tai, ti thu kajan ahile. Hung kile ding ham, hung kile lou ding ham, ti kanu le kapa ho kadong in ahile. Alung jong kihol mo nalai hin, hitabang khat hitabang ahi ti jeh chun. Kei jong kachena ding bang kana kiche pai tan, alung cha jong kamu tapon, ichan hi a chu. Kakikhenna jou hon a, ama thusim kasei, apatna jong ahen lai ti pa hi. Kaseidoh nom in, bol ding dol, toh ding dol jouse chu kapa hin, kapute ho hin, ka insung mite ho, ani tong tan tin. La hilou a kati kin. Kata chu kalunggel ta chu kani sai tai. Tuni nikhon kave na hi. Kimneo kadei dan dan hi. Hoi kasah dan dan hi. Alam dan. Tin kin na kanei a kakisuton ama tailou, kalhen lou de ti ta. Tuni nikhon kamudoh in. Hoina kiti le, ti ham, mitvetna thilpha hi ahoi ahipon, ahoi tahtah chu. Mihing asunga um e, tahpa, adihpa, kitahpa, kitahnu kiti sunga hin, mihoina um hi jo ahi ti pa hi. Kaseidoh nom hin tin, tuni kho program te ho jong. Kanu kapa Israel a um ho koma, kani lhut in, hitabang tute, chate ho in, kin gona nei ve, kati le, akipa nau, na thu ahin thot uvin, alungkimna thu ahin thot uvin, ti pa hi, tute koma kahin seidoh nom hin tin. Hiche toh kilhon in, keiho, khulai Matiang a cheng na pute ho jong, jong kihou khom khom uvin ahile, kipa thilpeh neo neo hijongle, kibol le ti chu kadeisahna jal uvin, kahin gong uvin, amasapen in, ka unu hung in tin, ka unu in, aheimil theilou, agelmil theilou, Thinkholun, ani um ta hijongle, aloinu Kimneo, pon khat kasilpeh nom e ti chu ama hung in tin, hung silpeh le ti chu kahin seidoh nom e. Chutoh ka u in ahung bol lai ta hin khat hin sei lang. Keiho hin, kaneo lai uva hi, kapa hin, TV jong, tape jong, radio jong, akigom khat ani nei chu. Hiche chu lottery um lai ta chun he lou na. I lottery kiti tam. Chem lai ta chu pung, Chetak lottery jong. Chetak lottery. Lottery. Pung 9 le hin result hung ji chu, chuchu ngah a chu, record kibol ji chu, chuche chu, inu te, pa te, kani te ho chu kikou a, achu chu kithah ngaisah kit ji chu, record bol dinga ka um. Thinkholun chu tot si, ka u ton kitoh, akitoh non le, pung 9 ni val ta. Pung 9 val ma chu i lo ni tam si. Ani to kivel ha ma, ka vel si mo. Chupat na chu. Ka numei khat jong, pasal khat jong kasei ji chu, jia chu. Record ahin bol hon nei tai mani. Record ahin bol hon chu. Kani te ho, kapa te ho kan ngaisah u chu. Kilou mong mong chu. Hichu chu, ka u toh, ka u kanu le kan gel toh. Hiche a chu cycle bel ho kameh hon a, Chetak lottery result phung ho chu katho hon e. Tuni nikho hi chu tabang thu a kiseidoh thei jeh hin kakipah in, Avel a hi min hung kiphah nom talou ding ahi jeh chun. Chang khat cha hijongle hiche ka thilbolna hon chu kan seidoh nom jeh a chomcha kan sei ding ahi e, ka kipah e. Hiche chu keiho program ahi. Chule, Yosa Thongzalet asei hi nama, Thongzalet service hi ken kajep doh thoi. Chomkhat chu hung kipei ngol cheng chung, kipei ngol cheng chung nai la. Kakou lutna sandal a amai chang bong jep loi jep ma kajep ma. Ai kisem tha de tam kati le, inge pu ati la kalha le. An kiji doh na na ti. Kasei doh nom in. Kangailut jeh a kadoh le hin. Chule, tuni nikho a, laiya ding teni, kaloi teni hin, Thengkhothang hi, Thengkholun hi. Aneo laiya hin, lim hon akilou, akilou hin, koima na het khan lou in, kei bou in. Identify kabol ji hin. Kasei doh nom. Hichan geiya chu ana kivop kahiuvin, ana kihethem kahiuvin. Apamai hon in, alungletna hon, achihna hon, ahetna hon, alen. Kei joh hi, ching kati amani joh um nalai le ti chu. Kei deisah hin, khuti hen lang hile, apute jong vahchoi in tin thang, kithang at jo de ham ti joh chu. Kani gel dan hin hijongle, Pathen in ache masa dinga, apon tohsa ahi tah jeh chun. Kei mi mo bel bel jong le, adalhah khat na, adalhah hon khat na kaum nalai jeh in, insung jong, kimneo in jong, doh le sah in, inei jing nalai in, kakipah in, khulanga, Pari hin, Heilhing in jong, doh le sah in, inei jing nalai in ahile, kakipah in. Tute chunga, kalung lhai e ti pa hi, achaina pen a kahin seidoh nom hin tin, phat kahin manna sunga, seikhel, seival, kanei kha le, kingaidam u hitiuvin, achaina khon kha, khon khe a. Kimneo nu jong aum in. Kanu in, hitobang chanu phatah, hoitah, nahin lhan, nahin nei a, nahin sondoh a. Keiho, katute, ahung chan pau hi. Alesahna jou kanei pouvin, asei ding dan jong, kipah ding dan jong, kahethem jou poi, kakipah uve ti tailou, seibe ding kanei poi ti chu. Pite koma jong, kahin seidoh nom hin tin, nangho jal a, kei jong, laiya dinmun, chanmun kachai, kaneina jal in, avel avel in, nachung uva kakipah e. Keima phat chan se tante. Le alo khom uva, aphat lai lai chu akihot, akilah khom jiuvin. Tunia hi, hilai muna hi koudoh thei u ahin, Pathen in itaonau jong asan in, lolhinna maicham semdoh thei i um ahi, ti hi jong kaga seidoh nom in, ateng le, anu chu houcha hin, hinkho ana mang uvin, anu jong hi mi tom ngai tah ahin, mi ching tah ahin. Tin katin kachanu ahi vang hilou hel in, midang hihen lang kei chanu hijongle kaga seidoh nom in. Achate hi maicham a ajah jou lou jongle alung ahang in, ahoi hoi a upa pen hi ale lot in, ama hi ajah jah in. Kei hi kalung ahem in, ama hi aneo pen kacha, aneo jo ahi jeh chun, amilai ahi jeh chun. Chapang cha jinei toh, chapang cha meithai nahi jeh chun, ei jong eina thohsah ahi jeh chun, kakhoto mama jeng in, kache jing in, nikhat nini kaga mu lou jongle hi nom kasa poi kahin dan chu. Ahahsa in meithai dinmun hi ahah dan chu, isei sanga jong hi hah jo ahi jeh chun, kaga che jat in, kaga lunghempi lele jat in, kaga toi lele jat in, alunggel gim ding ho jong hi kahe jat in, ama hi thil idoh jongle lunggim inte tia hi eiseidoh pi nom lou, ahivanga chu aumdan a chu kahet thotho hi. Khut ana behpeh ute mipi. Hiche phat laitah chu keiho hi ucha mi ko kahiuvin. Kanu le kapa service neilou. Genthei tah a meikhol a lhuna, louna toh a ini vah u ahin. Pute lungset kachan nauvin. Hichea kon chun phailanga kapun hin pui tauvin ati phat hin kapi in phailanga eipui tan. Chulai phatna second MR a tuni nikhoa chulai muna hung aum a jongle ka testimony chu nana het diu katahsan in. Chua hin kapu in hiti chun buipi thei thei in, in buipi in. Atu ngailut dan, atute ana ngailut dan hon ho hi. Tuni nikho in kapu um hih jongle, thah pen kapu chunga jong kipa thu kasei. Kapi chunga jong kipa mong mong in. Kho helou a, pao theilou a ka um hin. Kapu in alungthim a Pathen in thu ahin sei in. Doctor Lou le Aisang hin ti chun taona eihin manpi uva ahile, hichea kona chu Pathen jal a kahung dam ahin. Ajing Sunday a hin jong second MR a hin houin a ka testimony ho chu asei in kapu in. La jong kasa khom u. Kanao Nemboi jong neocha hin alai. Chuchun la kasa khom uvin. Chuchun kapu ni vailhahna chu lekha hoitah nasim ding. Class 10 nan chai chai le. Lasahna lama hin nasatah a support kabol ding ahi, ana ti ahi. Ahinla hiche kum mama chun kapun eina dalha tai. Ahivangin Pathen in damna eipe in, mi chan sangtah phajou hih jongleng, vahchoi la kasa in, cassette ho kaboldoh thei in, album ho kaboldoh thei in, chujal in jong Pathen kathangvah in ahi. Chukit le, kapi jong hi kapachat mama jingin. Kei hi ji kanei masanga hin atamjo hin kapi kapute ho kom ngana kana um in. Kapi kapute ho jong hi kangailu in. Amahon jong eingailu soh kei uvin. Kapu abei nung hin jong kapi Kimneo koma hin sottah a kana um in. Kanao Thongjalet, kanaote jong hin kapi jong hi, he nu ati ji ahin. Service mi thum lamna tunin Sirsa kihon e. Sirsa, Sirsa. Ahung ding doh in. Apate ho hin apute bel uvin. Pa Thonglai jong hin apute bel uvin. Abel neo si uvin alolhing uvin le. Apute ho jal jong Pathen kathangvah uvin. Amaho lolhinna chunga houbung thalheng in kakipah nau seijou lou kahin phon u ahi, kakipah e. Masapen in tuni nikhoa hitabang phat pha, phat hoi eimusah u i Pau Pathen thangvahna pe masa u hitin. Mipi ho ichol tah diu katahsan in, keiho insung mite phatna hi mi li mi nga tabang kahung kilhah diu ahi jeh in, itou ching diu kaginchan. Thu kahin sei pan masangin mipi ho khatvei itou ana bot kang leu hen phan tin, khatvei ana ding soh kei u hitin, ikijinem ta diu hite. Kipa uve. Ana tou tauvin lang, ilal soh kei diu kaginchan. Pathen lungset jal in mi ho jong akipah thei in. Ahoulim jouse, kipa nikho ahi jeh in, koimacha asei chim thei aumpon. Hijeh a phat sot jep jep ahin lah khah u hintin. Kei jong kahung sot mei thei ahin. Hijongle achomna thei pen in hin ngaito inge katin. Kei bana sei dingin Inpipu, kapu Khailun ana kigong in lang, ama hi hung jou lang le introduction hin bol inge katin. Abana sei kit dingin chulai inneipi kanu Kimneo, ama kipa thilpeh phat toh hin kom intin. Aman ahin sei chai kit le insunga dinga mipa keiho dinga kapu, kapu Jampao, ama ana kigong kit intin. Aban langa aumna lai ahile kapu Jampao in phat hin pe kit intin. Keiho insung ita chu kahung kilhah diu ahin. Apatna in tunia kin neite hi, koi koi hi, koi koi kahiu ham ti ihet theina diuvin, amasapen in abul langa ana kibol hijongle, khatvei kabon cha keiuvin hin sei leng, khojing kei a jong kadindoh chai lou diu jeh in, apuna kahin bol loi, khat khat na kahin dindoh sah loi, hin umsah inge katin, amasapen in ana um talou, hilai a kapi le kapu, kapu khu Sothong ahin, akoma ding khu Hatkholing ahin, ihet soh kei diuva tunia Joyson hi Sothong Thongzalen ahin, kapi Hatkholing Lhingneinem ahin, Dingku hile kapu, kapu Lal, kanu Kimneo upa Minlou ahin, abana alangkhat a kapa teni hi sei ta hijongleng ihet soh kei diu ahin, abana tunia alolhing lah a, alolhing pen ti mai inge katin, keiho insunga dinga kahung kikhailhah nauva dinga tutua kapi a kanei u, kapi Kimkhoneng khatvei hung dinpeh u le phante. Kipa umin tunia hi kanaote cheng hi alolhing a nakoi diu ahin, amaho hi service hin mu mai mai ahiuvin, alolhing hi inkote joh kahiuve ti chu mipi koma kaseidoh nom. Ajeh chu amaho jal a lolhing kahiuvin. Amaho hin na ahin toh toh diu, aga ne di chu keiho kahiuvin. Chu amaho sanga keiho joh hi lolhing kahiuve ti chu. Kanaote ho jong nakihet chilchel uvin lang. Chu nasuhmil lou diu nangho service mu hi keiho lolhinna ahin. Abana kapate hi ajachim jong na um diu ahitan, kapate pasal sagi kati jong hi kei jong kasei chim thim tan, kaha sei mun tan. Ahijongle, tua hi thum seh seh um ahi jeh in kapate langa, kapa Mang khatvei hung dindoh peh uvin tin, ama hi kapa Thinkholun nuichatna ahin. Abana kapa Satkholen. Chulanga khun ading e, hemu lou hon. Kapa Satkholen, kapa Mang noiya khat aumin, ama noiya chu kapa Satkholen ahin. Aneopen pa hi aumpon. Abana kanute langa Pathen in phatthei boh uvin, keiho hi kanute atama tam ahin. Abon cha kei in kei kahe soh poi jongle, kahe kham kham in dindoh cheng katin. Amasapen in keinu langa khun kanu aumin, chu kei penna nu ahin. Nahet khel lou diu chu kei kahung dindohna hi Joyson pate ho, kei pate ho lah hi kei pa hi ahelou ho dinga kahin sei ahin. Ahe ho chun la het diu ahin. Kei pa hi atahpen ahi ti chu kahin seidoh ahin tin. Abana kanu Lhing ahung pon, kanu Pari. Ama hi kapa Thinkhothang loinu ahin. Abana tunia naote ho cheng ahilouleh, hiche lai program iman nau, inneinu kanu Sylvia hin ti ta ding e khat ding. Ka mi ho ding no. Ka nu Kimneo hi ka pi na pa na Kimneo a ka ni he. Tu chung program kan sim u le Sylvia hong lo ka kin ba. Ko ya ko na Sylvia ka nei kho hon ka lung dong. Jong le. Guhthim a thon hi dan hin tin. Ka ni he do lo ba ba chu. A Kimneo ngan a ki he a tu chung a Sylvia. A spelling jong chu vei ja nam khat ka jih khel hi. Ka na jong chu. Y to I ho kikhel mat mun in tin ka na chang ho chu I a chang loi, Y a chang loi. Chu chu in tin tu kal hi, a min hi ngai ka sa in ken jong tu kal. Ni dang a chu nu Kimneo kiti hin, tua pa hi nu Sylvia. Ngai jong le kilo min. Chate, naote hon service an mu soh kei u toh kilhon a. Lom jong kilom jep ding in ka. Kan tong na khat na hi. Abana ka nu Hoinu. Ka nu Hoinu hi ka pa Thangmang loinu ahin, abana ka nu Hat. Ama hi ka pa Sahkholin loinu ahin, adang ho hi, nu, keiho jite ho hin dindoh sah da tang ka tin ajeh chu, keiho hi dinsa, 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 dinsa. Tuna kan sei phat le hung dingdoh. Ka pute ho, Pendol a ka pute ho, apoimo jep jep. Hin dingdoh sah in ka tin keiho insung langa, ka pu Jampao. Khatvei hung dingdoh in tin. Abana, ka pute lah a, ka pu Jamthang hoiya um tam. Aum talou ahile, ka pute lah a insunga jou le, hung houlim ding kati, kei bana hung houlim ding ka pu Khailun, ama hung dindoh masangin khatvei. Hung dong katin ka pu Khailun, ka sa Tinglhun na pau. Tehse hon ting ne pa ti ding, tulai ting ne pa ti le thil ha toh kilou in. Ka sa Tinglhun na pau. Ka pu Khailun, khatvei hung dingdoh le phante. Kipa umin, adang ho sese hin dindoh sah da tang katin, ka nite ho jong chu dindoh sah thei hin, ajeh chu ka nite ho hi atam uvin khat kidindoh sah le, anung langa en hona pang ho khut hasi kit ji hi ji in. Tuni in insung mite ho sese, ti mai in katin chilanga, tunia insung mi, keiho insung mi mong mong tin katin a, insung mi a kigel sese khatvei hung dingdoh le phante. Insung mi a keiho ding ei ding hi ang kichim vet. Kipa ume, nangho nahi lou ha. Ding o, ding o. Keiho insung mi a kigel lou da. Hichan chu, kahung kiphondoh nau hin tin, ka min u hi, hoitah a ikhuh na hile keiho insung hi katam behseh uvin. Lhuh in jong dol talou, lekha jong kamadon a keiman insung mi hi phante kati ti kakijih lut la kakikoi u hi jeh in. Kei koma jong lhing kei in aum pon. Ka pu Khailun koma jong um dingin kagingcha pon. Keiho hi mi tamte kahiuve ti chu tunia hung kikhom hon nei het diuva. Kahin deisah hin tin. Abana tunia hin chomcha khat. Thu tam sei leng. Jou langa abana hin sei ding ho hi. Phat mun asot lou thei lou diu jeh in amaho joh. Insung chen dan, ahilou le, thusim le sim ho hi amaho hin ngan sing katin. Keiman, insung mi akham kham a khat le ni kahin phondoh na toh. Ka naote ho. Tunia hung lolhin nau chunga, dingdoh lou ding chu hung melse ding ahi jeh a chomcha kahung ding hin tin, adeh namaho chanchin hi themcha khat, ka naote ho hi ka pute ho sanga kei joh hi kaha het ding ding ka naote hi, achanchin u hi hin sei leng. Amasapen in Joyson hi ka Thongjalet nu hi hin ti leng, ka Thongjalet nu hi, kei sanga KKL hon achanchin aha het ding ahi. KKL ho khat beh houlim dem kati le tuni hin khatcha hung dingdoh pon phat jong ahin thum pouvin, amaho jong boi u hin tin. Ama hi, mi jouse toh kivop thei, mi jouse toh kihou thei, ithu thu a nung, ahin, a upa hi vanga hi, a upa kahi vanga hi, akah le ama thu thu a kakipei na jong um kit tho ahi. Ajeh chu ama hi, ka pu Sothong thusim ahelou ho chun la nahet lou diu ahi. Ahe ho hin, Ahe ho dinga kasei nom chu ama hi kapu Sothong atute amin lou sese hin. Ama hin akiha lo dehset e kati hi, lungthim hi. Ajeh chu mi bol dan ahi. Eiho hin kihe jongle koima kithu jo lou. Koima ithu a kinunsah jou lou hin. Ama hin seisetna lou ben KK President pa ho bang khu, hepa hitiu te ati le khu ti jeng kit ahi. Eiho hin, houbung sunga lamkai ho jong kithu jo jou lou ahi. Ama hi anop nop in aum in. Akah le ka u chu hana keini kilungtona pen chu in jouvin asei tan, ama hin sei kalval a chun. Aphatna khat hi, bol te ti khat chu, bol dap beh mi hi kit ahi. Nei le neilou thil chom hin tin, apha hi tahtah, se hi tahtah. Thong tuni lha, mi khat ga phin te ti le, phin meimei hilou hin voh teitei ding. Example a kasei ahi bou in. Tuni lha la khu thil pha ga bol diu ahi ti le, ei kigelna sanga sang jo a thil pha bol thei mi khat ahi kit in. Pachat jong aum a um, athei da ho dinga chu vet da jong aum a um. Ama hin na hiche hi, hin sei sei leng, service katong nom tapoi anti kit ding jeh in sei da tang katin. Abana, kalhing nei nem u hile, laiya lim kakhun vang kikhit tho hin tunia katousah u. Jou khat, jou langa chu mi khat in, Nemboi khel a khu midang natousah u ham. Midang ham kati le lim ko kilou poi. Ahipon ama mong mong ahin. Tunia katousah u hi. Nemboi mong mong hin. Hat khu lhing lhing nei nem mong mong ahin. Alim jong akikhel. Achunga pa khu, a passport na hi jeh a themkhat neo thu hin. Ama mong mong hin, ama jong hin mi phal tah, post office langa natong ahi jeh in, Matiang langa ka lekha hung lhung ho jong hi ama na nilah chat chat tu chana kamu lou ahin. Postman ho hin pen lang hile kamu dei tan. Ama na nilah ho hi tu chana kamu lou. Aphala phan hi chan gei a chu u le nao ngai lou ahi. Aban le ama hin, anatohna hin, tu chunga service mu hi ama hin asit mama jing, doctor try teitei ding ti chu ama lunggel ana hin. Tua hi atupna lai dingin kagingchan. Ama natup thupi pen chu, kei beh in doctor kasimdoh a insunga doctor kahi lou, kahi jou lou tah ahi jongle, natupau beh chu doctor hile, ti hi ama hin lunggel a. Doctor nahi lou ahile ama hi vet da jing uvin ti chu. Abana, Dingku hi ahile, ama hi Thingkangphai te, houbung ho thusim sei ho, apute ho thusei ho chu kangai ahile, ama hi sei ding aum behseh poi. Amahon jong seilou phamo ta themkhat khat ahin sei thu ahi. Ama sei ding bei kei. Ama le Pathen kikah tilou chu. Koimacha ti umlou. Alunggel jong koima pilou, mi lunggel jong lalou. Kanaote lah a dinga kidang pen a kakoi kan. Koipa, koiham khat in ihou nau le Sothong chilhah a dinga ama hi ajat chom mong mong a, thisan chom mong mong a kakoi doh dan din aum doh in ama hi kichomsah ji hetna kah le, jongle tua pat a hi, nop le dam lou a chu, ama service nei khat hi phat na hi, nidang a chu chapang chapang tah kana hou da da u hin tua hi kihou jap jap tan tin, akoi akoi in. Number het kha lou ngan ngan call an bol ding ahi tan. Ahin ama hi, kakipapi na khat chu. Keiho insunga, amel jong ahoi pen in, jo a, mel hoi lam kan sei sei le, kei jong hi kahoi thim ham la kahepoi. Tuni a jong hi smart tah a hung ding kati le, ka Thongjalet nu chu, jo kasei ban nahet u ahin. KKL hita ta, hoilai hita ta, DC office a cheng le half pant puma che ji. Jo khat le anaopa ni hisah uvin nate ta. Akah kah le khat le nin ma, nou Thongjalet ati ji uvin. Kanaote ho hi Pathen lungset achang uvin. Muna langa jong koimacha kaphah lou. Hen langa jong koima kaphah lou. Mi jousen na u te, na u te, kei hi anaopa dan a eini koi ji jeh in tunia hi. Amaho sang kihen teitei hen ta chu kahung ahi. Achaina, Dingku a chu hin seichai inge katin, ama hi amel jong ahoi in. Anunga dei jong koimacha aseipeh pon, jo kasei bangin. Alunggel mong mong koima pilou ahi jeh in. Tuni dunga hi vangphatpi ti ding, vangsetpi hama. Chelai Dingku jalai, chelai insunga hung lut dinga kibong lum uva hijongle. Themkhat i hung kisu frank jep diu hin. Mi lungthim te kahi jiu hin. Jou khat le. Ajo a, houbung lamkai pan houpi theilou anti chu, kol le vai ho sei hin. Jou khat le houpi theilou, kol le vai hilou, kol le vai ho hile chu keiho chun ka houpi thei kit u hi, akham kham a pao thim ngen kahi. Jou khat le, alungthim a, amit na kihou ho khat hung, amit na kihou thei ho, amit na kithim ho ho khat hung lut kha le vang chu ti hi ka kichatpi nom hi jin. Mipi hon frank tah khat mo a ka nei theina diuvin jong, taona hi jong le ni he uvin lang, keiho jong ka kinepna pen u hung hi in tin, phat chomcha khat, naote kipa jal a, naote chanchin ka seina le keiho insung chanchin themkhat khat ka hin seina hi chan chu hung hi in tin, abana, ka Pu Khailun in joh a ka sei bangin insunga dinga ka sating lhunna pa ama hung houlim in tin, ama kichai le ka nu Kimneo hin tin, aban le, ka Pu Jampao chomcha cha ahi thei le chomcha cha chomna thei penpen in hin bol uvin lang, kei phat hi chan chu hin tin, seikhel, seival um le kingaidam u hitin, keima phat hi chan chu hi tante, ka kipah e. Kipa me, amasa ni tabang phat pha eipeh uva, Kipa u Pathen chu loupina chan hen lang. Dinglou hi kiti le, dinglou a jong chu hithei lou ahi. Hiche chu ahi in. Hia chu tunia hi, adih dih in, Kimneo chunga hin kipa thu kasei nom in ahi. Kimneo hi kaven kahi a le, ajipa thi hi ama jong chapang nalai ahi, achate jong chapang ahi in. Hijeh chun, chate ahin khoukhah dan le, achate ahin puihoi a tunia, hiche laiya tou sese, alolhin theina hi, Kimneo jeh ahi ti hi kaphongdoh nom in ahi. Hijeh chun, Pathen in Elijah huhhingtu dingin ana koi in. Chuteng le Rahab noti nu jong chu noti ahin pasal jouse toh lumbom a anop nop a hinkho mang ahi in. Ahinla Pakai, Canaan gam velhi a che ho huhhingtu a ana pang ahi in. Tuni in hiche tobang a chun keiho insunga jong numei meimei lunglhom tah hatlou tah hijongle Pathen in eimanchah a hitobang phat te ho eimusah a. Chuteng le gouchan eipeh chate ho chengse hichan a eidopsang peh hi kangaito na hile, kakipah mama jingin kum 2023 in Nemboi in ahin mu in, kum 2004 in Dingkun ahin mu in, kum 2005 chun Thongzalen in ahin mu in. Hiche a ucha thum uva ahin mu hin kei jong ipi ham, ina du thusam le ina dei khat ana hijongle kichang mong mong inte ti chu kalunggel a umlou ahi in hijongle Joyson result hung out na hitobang tohna ahin mu ahin, kalunggel a hung ging masapen chu kaloi kapai kangai ho ahin, kanu kapa te ho ahi in, chuteng le kahet phah jouse, kalungthim a kagel phah jouse hin khatvei hi kou khom ing katin, Pathen loupina hi kiphong khom le ti hi kalungthim a ana vei jing le kana bol nom pen, kana toh nom pen chu ahi in. Tuni in Pathen in kathumna jong hilou kalunggel a eikonsah ho te ho hi, ken kana gel sanga hoijo le phajo in eilolhitpeh in tuni hin namel u kikimsel in kamun ahile kakipah mama jingin Pathen in hichan a neigel khohna ho le pentui mei le khamei a hung kithot hijongle, neihung suhlolhing peh uva, keiho kigotna sanga lenjo a kaphat, iphat te ho iman theina chung uva, Pathen kathangvah in, avel in nangho chunga jong kipa thu kahin lhut in, tuni hin hitobang kin gon ding kineina ahin, kakihou uvin, kanu chu houvin, kakihou uvin, koi la ihe pouvin, eihon ihet u chu second MR toh, Matiang toh, Thingkhangphai a bou ihe uvin, i insung u ahina in, inu ding dong ihe pouvin, ipa te ding dol jong ihe pouvin, ini te jeng jong hi anai lama um, apa toh pingbom ngel ngel ho bou hi kahet u ahi in. Hichan geiya chu mol le hichan geiya chu lhasam insung kahiuvin. Hijongle, katin ka u te ho kakhom khom in, tuchung kin hi kabol jou, kabol lal thu chom ahin, kasa choh ding jong alhin lou ahi jongle lhang khat khat a ikihop u jongle apha ahitai. Alhin le alhin lou jong thupi ahipon. Tuni hin insunga inu teu, ipa teu, ini teu, itu te ho hi kou thei chan, hil thei chan ihil diu ahi katin, amaho jong kon tho tah in jani chan gei chun mi kahol uvin, kou ding mi kahol uvin, kangaito uvin. Kaneh sem u chu don phalou hel in mi chu kachuti kou lhah jeng uvin. Kakipah nau jeh chun, ipi ham, lentah a eingailu chengse, chuteng le ina geldoh chengse, ti mai ing kate, ei jong lungthim hat talou akihi in, kou phah thei chan kou ding ti chu ana kideisah jeh chun gam le le ana kihil in, chuho chengse jong ilolhing mama jeng uvin, keiho chu kalolhing pouvin, nangho jouse jong nalolhing uvin, tunin chate ho hilai muna hung toudoh uvin, abul lang hinkho a chun nangho cheng hi ana pang lou hileu chun, tuna hi keiho nung chu ho hi, hilai muna hi katou lou hel diu ahin. Pathen in nu le pa phatah tah in eina pe in, kapenna insung dalha jongle, kalhunna insunga Pathen in tangna lama eitilkhou ding, thu le la eitilkhou ding, tehpu pha, tehpi pha eipe in. Chuteng le ka inneipun eidalha jongle, asopi ho chengse hin aji bangin eigel uvin. Kachate ho chengse jong hi, pa neilou ahitan, don taponge, don da tange ti jong aumpouvin. Ahin anei khatcha jong aumpouvin na. Neilou sasa hin eichom uvin, eikhoto uvin, kaboina ho jouse ahin akisalal uvin. Aphat te ho hi tamtah hi, chate ho semna ding le insung dindoh theina dinga hi pan ana la jing ahiuvin. Insung mite ho jouse chunga jong kakipah thu kahin phongin, Oja isei bang uvin apa hin kum 2007 a eina beisan ahin. Athi ni jinga jong chu, mi chu athi ahile, athi tengle kivui a, asel nitna kimanga, Pastor in taona amana lhamonna thu asei a kichai ahin, keiho a chu achuti pon. Hapta khat lhingset hi ka insung uva hi, eilunghempi uva, eikapi uva, eimaopi u ahin. Hiche ho hi kangaitona hi, itih tah le nikho khat tengle hin, itobang thu hi kaseidoh a kipah, kakipana thu hi kaphondoh ding ham ti hi ken jong kalungthim gua kana ngalal khat chu ahin. Ahinla mu dingin jong kana kinem deh pon. Hijongle Pathen in tuni hun tah hin eidinsah in, kakipah mama jengin, apa chunga jong kahoulimna in ahinla asuh asah tu hin, iti hinkho kimana, iti ana kium a, iti ana kivui ham ti jong hi, ipi ham, tehse bangin ga kidingol hamsah le asuh asah jong umlou hila chu, phat le hun te ho hi ana kichai ahin. Hichun, hapta khat sung mi kisuboi kiti chu jachat umtah, thil nomlou tah ahin. Ahinla, hiche hapta khat sunga chu ka in uva chu mi jong in dim set set leitol a touna kidong jouse jong dim jing kei ahin. Taona mang loi, chuteng le ahol ho jong chu vadunga chu mi chu chuti lha jing ahin. Along akimu ni jingin jong kachesuh na hile, kati aja mama jing, in a um jong chu la mi alet seh kahiuvin. Vadunga um jong chu asujat sanga tamjo ma kahiuvin. Ave nom a hung ham la chu kahe tapon na. Hichan geiya chu Pathen malsomna, Pathen phattheibohna, kajumna uva jong eijumpi ding, nu le pa phatah tah, sopi gol le pai phatah tah kanei ho hi, tuni hun a hi kakipah e ti seidoh lou ding chu kanop lou jeh a, kahin sei galkai ahin, tuni ikipana ho iphongdoh uvin kei jong kakipah mama in, nahung kalson uva Pathen ithangvah khom diu chu kadeipi pet ahin, ahin kagel khel lama Pathen ngailutna tanglou helin, nangho chunga jong akilangin, nakhut lou in nahung pouvin, kabonchauvin kanu chahovin neitom soh kei uvin, kangaito ahile, kabat kasah ham kati le, bat thah neisempeh kit uvin, hijongle keiho nu chaho jong, Pathen hatna sunga kabat u hi kahin sah got teitei diu ahi ti jong chu kahin phondoh kit hi intin, thu tamtah ikipana ho iseitan, ken jong nabonchau chunga kakipana kahin phondoh hi intin, thilpeh neocha cha hijongle, kahin bolpai ding ahin, tamtah kahin seilou ding, thilpeh chang ding ho chu kahin koudoh a, kaphat ni kahin jo jeng ding ahin, kei bana jong kapan ahin sei nalai ding ahi jeh chun, ikipanau jalin imang soso uvin ahile, anom mama jengin, ikipana ho hi, Pathen in jong mang lou hel a. Tunia kei insunga alhun banga nangho jouse insunga jong ahung lhun ding hi kathumna le kataona le kadeisahna thu kahin phondoh ahi hen o. Thilpeh na phat hin nai peng katin, kasei bang chun thu tamtah hin seidang katin, Matiang haosapu kapu Thangpao in pon lhep neocha hijongle khat hung lahpeh leu chun. Abana dingin kanu, abana dingin khosung haosa Ngammonthang Hungjingam. Che pe pe va, che pe pe va ban. Kam yap yap le. Khosung haosapu, Pu Ngammonthang hung lou ham, ala thei ding um am, a insung mi. Umlou jongle chuti tan tin. Abana tunia vahchoi la eisah katute ho, tunia lasa sese chu, lasa them jong tamtah um ding ahi jongle, tuni kin a hi tucha ahina uva, tute kin a ihung jeng hoipi diu chu, sabolna lang ahin, neh le chah ahin, function a jong, hitabang insung kanei a, hitabang tupha, chapha kanei ahi ti chu phondohna a, athip athip lou thu chom hile, kati a kahin gon ahin, amasapen a dingin, Chachan hung intin, aban teng le Chingboi, abana Thangcha. Hichan chu hung hi intin manmo tah a, kathuseina ahin, thilpha kabolna ahin, bonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh u hen kakipah e. Khat in sim ting kate. Chan chi tante. Kimneo sopi ho, Hangnu chanu te ho hi ve. Pon silpeh u hi. Abana Reverend Lunlhusei Haokip. Houbung a tohkhompi Pu Thinkholun, ama thusim hi kihol sei tan tin. Thongjilet chunga kapohna khat kahin sei ding ahi. Bombala athum in apan achohpeh pon. Nehthei athum in achohpeh pon. Nehthei athum le mol apen. Kalainan kachohpeh got le apan nommo san te katin. Hijeh a tunia hi Bombala choh ding ham, biscuit aneh ding ham, janga kahin peh ding, janga hi aneo laiya neh nom kei, aneh theilou chun kichoh ding ahi. Nemboi chu la, lhaseh a birthday kibol ahi jeh chun. Ai pon te. Psalm number 126 chang 5 na a, mitlhi lung pumpum a muchi tuten kipah tah in ga kilo hen. Nu Kimneo in mitlhi lung pumpum a Pathen abelna ho, tunia lolhinna pia Pathen thangvah uvin, tunin chate ho sangin anu Kimneo hi apong panna ho, kipapina le, achule Pathen phattheiboh achanna ho phondohna in kan neipi toh, pon khat kan silpeh nom hon in, hiche chu kan silpeh hon le, tunia dinga akichaina hin tin, aban chu Nemboi chung, Jingku chunga kibol tante. Insunga nute ho, hung taleu chu pante. Chanute, jinei dohsa, Sejang inkol ho phat na piute. Hello. Hitabang phat pha eipeuva, eipau Pathen chunga kipa thu seiyuvin. Tunin, Sejang chanute hon, kakipah nau vetsahna, belpi khat kahin choi uvin, bel chu ahung pang jouse nam namun cheh uva hung dingdoh uvin lang, hung kigol uvin lang. Tuni kipanau hi hachangpa kipana mong mong ahin. Hijeh chun ahung thei chan hung soh kei uvin. Amaho jouvin Upa Otkhojam, Singngat Hanghoi Veng. Thu sim hi deu ham. Presented to Joyson, Thongzalet ti ding kati le Sauval. Joyson, Nemboi, Dingku, by T Lamkhulal, Alex T Lamminthang and family. Ti ahi. Kan jih sese u he mun dang a pot louna dinga. Tuni hin, masapen in imacha kasei masangin, ka inneipi in bel khat hin choi hen lang, kachate pachan le hi kipa thilpeh neocha kaga pe nom hon in. Masapen in katin chu jou phat teng le, kipa thu kan sei pan de hi. Okay. Pau me. Tuni kei hi natong mi kahi jeh in, sun ni lama katou chu kalel dan dan chu kanatoh sang kalel jo e. Iti tale program hung kei phat hung hita diu kati kangalal mong mong e, ajeh chu kei phat chu chaina ahi jeh chun kana ngalal mong mong ahi. Kei tabang tampi um diu katahsan in, ahinla. Tuni mi hijatpi nei ngailut uva, keiho insung program a nei hung lhatpi jal uvin, naboncha chung uva Pathen min in kipa thu kahin sei in ahi. Chujou le khosung a houbung, CRC houbung te jong nachung uva kipa thu kaphong in, chukit le Thingkangphai Village Authority hintin haosa te jong le, nangho chunga jong kipa thu kaphong in, tuni program damsel bikei cha nangho tamtah nahung uva ka program nahung upi ho hi kagal a ahile, keiho insunga dingin kakipanau seijou lou kahin phong kit in. Chujou tah le neocha khat kasei inge katin, kachai le tai. Minu ajo a panin mi tamtah in ahin sei tan. Minu phat jeh a, minu jeh a, achate lolhin achang ahi ti chu adih mama in. Hiche Koukimneo, tunia inneinu Koukimneo hinkho thusim hi iga ngaito ahile, ahahsat ding dan chu tamtah um in, ahinla hiche hahsat neose in galkai a tunia pachanna ahin mu ho hi kangaito ahile, Koukimneo hinkho man bang hin eiho nam sunga jong, eiho Kuki society sunga jong hin minu hon, meithai hon, Koukimneo hinkho man bang hin mang leu, amahon jong mi khat teng le kipana maicham asem thei diu ahi ti hi katahsan in, hijeh chun kihilna nei ute ti chu Koukimneo chunga, Koukimneo hinkho thusim a hi kaneo khat kaga seidoh nom ahin. Jana dim ka Pau thengtah ka Pathen o, na lungsetna noiya nachaten lolhinna maicham kin gun loupi tah kahin nei uvin, kapat uva kataonau nangman neisanpeh uvin, Pakai chai thei a neikoi jal nakoma kipa thu kahin phong in ahi. An ne pet ta he, mi adim ta. Mi hausa. Mi atam e, mi atam e. Natoh pet sangin mi atam jo. Thongzalet ahin. Ngainunnem ahin. Laldinglen amaho in service, center service ahin jih doh. Kipa vetsahna in, vetsahna kilom in ahi.